Pasiente porsentu 77 hetan sintomas tuberkuloze, maibé la halo tratamentu preventivu. Tuir rezultadu survey husi Ministériu Saúde, iha pasiente porsentu 77 mak hetan sintomas tuberkuloze, maibé la hakbesik an ba fasilidade saúde atu halo tratamentu. Ho problema ne'e liuhusi programa Pakote Integradu Ministériu Saúde nian, besik ba komunidade hodi halo konsulta espesializada ba komunidade sira iha área rurais, maibé partisipasaun husi komunidade nafatin menus. Ita-nia komunidade sira-ne'e sira bele moras, maibé sira la mai fasilidade saúde, maske sira sinál sintomas, mas sira sente ne'e hanesan baibain de'it, sira la mai. Ne'e dadus hatudu, i depois survey balu mós deskobre ida-ne'e. Kuaze 77% ne'ebé maka sira sinál sintomas, maibé sira la mai, sira dehan ne'e moras baibain de'it. Loos duni, tuberkuloze ne'e kuandu kona, foin maka kona ne'e baibain de'it. Nia hanesan baibain, la grave. Maibé neineik-neineik kuandu la'o, tinan ida, tinan rua, sira bele sai grave tiha. Segundu, sira dehan servisu barak loos. Entaun sira preokupa sira-nia servisu duké sira preokupa ba sira-nia saúde. Sira distánsia ne'ebé dook, entaun sira la mai. Maibé ami kria ona mekanizmu oinsá atu bele fasilita sira, maka agora daudaun ita programa ida bolu dehan PIS, para programa ne'e integra ba laran atu bele lori saúde ne'ebé besik komunidade, liuhusi vizita PIS, hodi screening sira. Agora daudaun ami halo screening iha munisípiu balu, servisu hamutuk ho parseiru, depois iha munisípiu sira lori mákina raio-X ba tau iha suku no aldeia, para atu bele deteta, screening no deteta sira. Maibé partisipasaun komunidade sei menus loos. Ida-ne'e hanesan problema ne'ebé maka ami hasoru. Tanba ne'e ami hasoru xefe suku sira. Favór ida, kuandu ita-boot sira to'o ona ita-boot sira-nia suku no aldeia, ita mobiliza rekursu ne'ebé barak ba ita-boot sira-nia fatin ne'e, ne'e investimentu ne'ebé boot. Se ita tau tiha ema be espesialista ne'ebá, tau tiha mákina raio-X ne'ebá, depois ema ida la partisipa ne'e ita sente ne'e lakon boot ida. Tanba ne'e mak ami sempre ko'alia ho líder sira. Favór ida kuandu doutór espesialista sira ka lori ona mákina raio-X ba ita-boot sira, mobiliza komunidade atu partisipa másimu, ne'e importante loos. Ho problema ne'e, Vise-Ministru Saúde hateten, Ministériu Saúde sei dezeña prosesu aprosimasaun sira di'ak liután, hodi halo tratamentu ba pasiente sira ne'ebé hetan moras tuberkuloze, maibé governante ne'e mós husu ba autoridade relevante sira atu hola parte hodi apoiu kontribui ba kombate moras tuberkuloze iha Timor-Leste. Moras ida ne'ebé ita moris hamutuk, i nia distribuisaun iha nivel hotu-hotu, i barak liu hela rurál, ne'ebé mak presiza líder sira hotu-hotu envolve entidades hotu-hotu. Ba voluntáriu sira, ba sira ne'ebé servisu iha NGO, Ministériu Saúde, tenke sinerjia sira-nia meius de aprosimasaun para servisu ne'e to'o duni iha fatin sira ne'ebé maka ema la to'o. Buka kazu para hodi hetan, la'ós de'it hein iha fatin maka atu kazu ne'e ema moras ne'e mosu mai. Mas oinsá maka aprosimasaun ne'e ba buka, hetan, kaer, i trata, depois halo avaliasaun ba moras sira-ne'e. Agora, nia barreira sira maka às vezes ema lakohi hola parte tratamentu, kona-ba transportes, kona-ba buat seluk-seluk. Ida-ne'e maka ita tenke identifika i dezeña meius de aprosimasaun sira hotu. Daudaun ne'e Ministériu Saúde rejista kazu tuberkuloze rihun haat resin. Tuir dadus mortalidade iha tinan hirak liubá, kazu tuberkuloze ne'e hamate ona komunidade rihun ida resin. Santina de Jesus, David Gonçalves, GMN.